Wesker biang long tong kam rong supia long kepang thil asai kedeng Chinthong constituency Mora polling station Angkang rong marthu arat thur pakpet towar kasanam asai kedeng KSA pen Wesker biang long Deputy Commissioner along Pinpur along ke Pajil ahoy alam ki insai serak nangji Kardom ada berita no pen berita than bang thari harmony no berita ton pen arjik tha Wesker biang long dong kamukam arong sepi long vosik ni phain ko ra hini arni adap por phai phora chiti mo por pen kepang thira sai ke deng berita pherang ke Kelvin terang pen kat news asai malong berita nang pale Kiwang ji vosik ni phai ingkoi ra ke thomarni trok kep ran nar kep angdeng Karbiang lo Autonomous Council amang ke thekarni katalon katali lapen dong kamukam Sport Association along Waisong Stadium Kangpu ponji arni Nangkate bokhet ajok dongkamukam town committee pen dongkamukam arong supi towar kok phok kok along kepang thil asai kedeng labang so asai kedeng matin kepatirpi pon dongkamukam town committee a chairman Tilisram Ronghang vice chairman Ren Singh Timu ward commissioner atum Sarong Kibe G2 terang dongkamukam revenue officer Rongbong Ronghang atum pensi Jalinsi claim pon lo lapen labang so kepang thil asai kedeng pon tu along Master Game Association Dongkamukam Market Association Helanger Lapen Dongka Revenue Office Saiki atun chetong dun si kepang thira sai ke claim ke dam along sirap chetudun Lapen labangso kepang thira sai ke deng pon along Karbiang lo Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen ke claim ke dam kimi ajok pinaan Dongkamukam rong supi IT kulot along chujor cholang atum pen danglok ongdung atum chetong dun si kepang thira sai ke deng mesen pen pachun pon Adun thu ke pangthi rasai ke patu pondet pen dongkamukam rong supi amohor sitame ingthir jir lapen klar et klarbong asonsi theklong pon lobasi ongdung arat tu pen pherang kyang no than pachini to pini nilitum ladak dongka town committee mate tum dongka town arlo pini kapang thirpon nilitum master games pen champion pu ponsi nilitum pini ladak pang thirpon lo lasi non ke wangji engko dai thom Jasemet ke ilutum 68 Karbiang Long Council Foundation Day kapalon ponji aphan chisik tanglo lasi kado ko we phanda ke wang ahir jume ilutum pilo lapen ilutum ta ning chingduk par ilutum kaching hon Sartuliram Ronghang alangli ke Japon pen pining ilutum lapu West Karbiang Long ilutum aprangsi dak dongkamukam long Council Foundation kapati labang ke ilutum ning arong pik lapen churu par churu rite une lasi kado ko we phanda nilitum hin pen Master Games hin pen ilutum Sartuliram Ronghang phan ning chingduk parlo lapen ansusi la prang kedam ji aphan lapen itum la dongka arlo mate West Karbiang Long litum development kaching thur ponji mate rada tum phan kera ponji aphan sin tum tuwar chu langding lo lapen nilitum amat sitame nilitum kupulo alang litum phanta cherap dunji cheto dunji lasine tum kapang thai pusitame kapang thir pusitame jada long sitame litum kaiki ta litum ready pensi do ponlo lasi alang litum nilitum phan ko sonman nang utilize mate litum phan ko sonsi nang rap dunji ma po sin litum tuwar chu langding bom lasi nilitum mahin pen kadoko beta non kewangji enkorai thom Council Foundation din tumdak dongka arong supilong katalon ponji aphan nilitum ning arong piklo lapen kadoko we phanda ke wangji lapen dak ahok pet pen alira cham ki pi ponji aphan sin nilitum anutin na phanta ke pha mate hirjume pilo lapen litum ladak le engkorai thom chetong lunang itum le alira cham pi pon pete bangyok da pi pon bang velo lasi ithe theni weda lam pusata me nilitum ladak West Karbiang Long pen puthon itum Italia long ilitum sports person ke toy dunji bang phudo bang thomdo etom Sardhon Singh terang aleng football long chepate dunji lapen iletom kaching hon kachiteron pi Sartuliram ahama sorlo alangli badminton si chepate dunpo lapen iletom long kareng tisopi alanglita athletics along si alangli chepate dunji lasi laso hirjumeta kadokawe etom West Karbiang Long mate kadokawe Karbiang Long pen ta hirjume nang pidunai pusin etom tuwar cholang ponlo lasi kadu kawita non lain kora thomlong itum chetong pet pen le itu ini rong pen le ilitum talon polonang tali polonang all the best
West Kar Benglong Chinthong MSC constituency ardo Murap polling station angkang kadoko vepen don pharohini ra doning koido Kar Benglong Autonomous Council artanikan phokebra narket chongdet aphisitame bangso to ra tumki kachingthur amo asapta japon penet asonsi theklong umla pherpen Murap ajuan jopa dap kacheleng kisu khun e kache pon kache wanjia phan nonpuar ni ta mesiana towar longdun de pinlang Sorkara phan chohong prongwer ke chokchilu pura rong marthu arong ara doning koi raket thom chepeng si kaya mat ka chelat ke sung veradim umpleng aro elong kari motor chiri pen selam bo ibor asi patang ponno bangso towar kidam tang 2005 aning si kangjang terang abare UPDS asong japen kabor ia jok towar anke pan ponno bon stame non puarni anta sorkara hinpen saike deng thuke kavedet ajok kacheleng ji aphan akile sungpik hangjang lo posi chinidun Team Kar Benglong ahin pe 2018 aningkan matjong achiklo nipai crazy arni murap ahwal na humri se prapchin ben towara bang ke selam ponjia phan lamchak chipite kanglo bon sistame non pu arni anta thangnak asai kedeng ang thek avelang husi hadak aran tumpen ningje Team Kar Benglong pe lamchak kimipik ajoinesi kidam tang MP kiling ahota Chinthong constituency angbok murap polling station hello BJP aphan wood kipi aphai ki ongnai puta alang litum ben kimo pon rara tum pen ke methanga sai chiklem elo non ke sorkara tum methanga lam chak ateng chiklem nang pu puta hadap ke dwara tum pen ningjirenti lapu ke se tum pen pherang ke phat ka pachini ateng ke kar bi ke do arong malom si akele ka chingthur awar sai kelang pangkri muchot puta akoi pipon Nipali atum ke do arong anke atok anu anta nailap atowar saide puta KSA tum pen than Card News channel akherang ki hundor kro Hamren lapen Chinthong ahawan inut chirok tok abang pupen non head jok nan kilo abirta Ladakh Murap APS andar lake total houses 220 mate don parwini ra don ingkoi an adon du West Kar Benglong Deputy Commissioner along Wusi Inkora ECR ni KSA atum pinpur alo pajirsi ahoy kedo alam ki prabjin pen ingsai nangji pusi pinpur alo pen Assam Chief Minister lapen Kar Benglong Autonomous Council aphan pachini Akisung Judun e Plengun e Kar Benglong along non head jong Meghalaya asor Khirni border outpost Kipri alam pen Wusi Inkora ECR ni KSA atum West Kar Benglong Deputy Commissioner arideng pinpur alo pajirsi Kar Benglong lapen Meghalaya ahoy alam ki alam prapjin pen ingsai nangji pusi Assam Chief Minister lapen Kar Benglong Autonomous Council CM aphan pachini Faruk Trisir Kepra Phokebra esi aningkan ateng Kar Benglong lapen Meghalaya ahoy pathik nangji puta KSA asongja tum pinpur alo pen sorkar aphan kihang pado pinpur alo along akinang sot kachelat atowar anta kaselam pami nangji puson tat kihang pado pontu non alom Meghalaya border lapen Kar Benglong lamangso ahoy aputhak Meghalaya sor Kar Benglong BOP nagi pidak lamangso aputhak sinitum memorandum pilo memorandum pinakok lamangkel tum batai border area Kar Benglong lapen Meghalaya border lapen Nagaland ahoy labangso kaike same labangso ahoy aputhak Assam government tum naga pangkrivi labangso aputhak sintum dak যিটো মেঘালয়ৰ যিটো বৰ্তমান বৰ্ডাৰ সিচুৱেশ্যন এই সিচুৱেশ্যন বিষয়ে আমি দাবী কৰিছিলোঁ যে এই দাবীটো হৈছে যে 1951 যিটো নটিফিকেশ্যনৰ গেজেটৰ মতে যিটো সীমাটো ঠিক ৰাখিছে সেইমতে আজিও সেইমতে সেই সীমাটো সেইমতে থাকিব লাগিব আৰু দুই নম্বৰ কথাটো হৈছে তাত যেটো সিচুৱেশ্যনটো হেৰি ক্লিয়াৰ হৈ গৈছে গতি সেই সিচুৱেশ্যনবিলাক যদিহে অসম চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদ এই দুইটা আপোনাৰ ডেভেলপমেণ্টবিলাক যদি এওঁলোকে ক্লিয়াৰ কৰে তেতিয়াহ'লে সেই বৰ্ডাৰ এৰিয়াত মানে শান্তিমতে থাকিব পাৰিব non malom sopor birtamo ton ponik sinen
and come and test drive Nissan New Sero India. Visit the nearest dealer at Dhanbi Motors. Authorized dealer of Nissan, 80 Road, Kutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Microactive, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Tarano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact Sales Consultant Vishnu Tiso 9365 454415 954 793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School Depot, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Atokimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, grocery items are also available according to your needs. Atokimi Outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014-33731, 93652-07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dehinamu piputat birtalo wang tulo
Difu Gop Girls High Secondary School along Wusing ko ACR ni long isomsi strong room adalan kikim ke pangcheng ponji aphan sayamo pangcheng Difu Gop Girls High School along strong room adalan kikim ji aphan to war thopon tanglo laso adalan aphan kuti sira black pickup rap ho atangka panongsi Wusing ko ACR ni long e sompon tanglo Karbiang lo autonomous council CM tuliram long hangsi laso long e somdam Long eke som along SI Royalson rong pi la pen Difu Gop Girls High Secondary a principal Amitabh Som Chitongdun. Karitang pukon rong pi abarim BDO la pen karitang kongchin timung chikimo men pen Greater Hanjang Langso Interclub League Football Championship. Usik ni pai ingkore CR ni pen kepatu kepang cheng pon abirta. Perangke anon terang pen birta nang pale. Earning kangsam por 5 pli a por malong pen Hanjang Langso patu aklamalong kepatu pon la ke kongchin FC la pen. Mura Godoyguri FC atum angbong si Chipate pon lo. Labang so kepatu pon along ahli sarpo aman pen. Kacetong dun bokajan OC Dimbiska Thakuria manpeng ahli aman pen. Doner Hedinat Rongpi lapen Rina Terangpi. Chopha pangjang ahli aman pen ex board chairperson Kadom Terangpi. Rat cycling bang Kang Therpe bokajan Lems Achun bang Samson Timung abarim Karbiang lo autonomous council iamatum Rajendra Rongpi Jiwan Chandra Pathak Pencheng Lok Kethe Keding Atum Chitong Dun Si Kecheng CR Ni Kepatupon Along RD Pidun Renti Mura Godoyguri FC Aterang Atum Kongching Timung FC Aterang Apan Goli Sipen Thapsi Parempon Lo Best Player Anong E Kelong Abangpu Rizal Sangma Jersey number 11 Mura Godoyguri FC Along Nong E Kelong pon apan kepajir pon lake Bokajan Lems Achun Bang Samson Timung Rifari lake Sankar Terang Lineman Golson Rongpi Luki Killing Lapen Ford Referee Rosmika Ingtipi Atum Henlo Ada berita bang lapan sikang ton paningla dume thakme kurang tu